denai uku badan jo bayang-bayang, babimbiang tangan baduo itu tak mungkin. Adialah biasa sanang tinggal di rumah nan gadang, denai bagalui sesojo para sayang. Kok di pasobana jale upe nanti bo, tiado nan kadi pa ambian kok denai minantunyo. Turuykanlah dia pilihan dang tuo, mungkinlah surat tantangan cinta sampai di siko. Dan seso surat kok di pasobana jale upe nanti bo, tiado nan kadi pa ambian kok denai minantunyo. Turuykanlah dia pilihan dang tuo, mungkinlah surat tantangan cinta sampai di siko. Dalam pinangan Allah biasa dan seso surat kok di pasobana jale upe nanti bo, tiado nan kadi pa ambian kok denai minantunyo. Turuykanlah dia pilihan dang tuo, mungkinlah surat tantangan cinta